Kemana, Din? Mau ke rumah temen, Beh. Bantuin gua dulu. Bantuin apaan? Bersihin kontrakan bekas si Ratna masih Tiur itu. Ntar aja deh, Beh. Siangan dikit ya. Lu ada urusan apa sih? Din mau ketemu teman lama Din. Mau nanyain masalah bisnis. Bisnis, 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 bisnis. Ntar keseruan lu. Udah kerjain, jalan lu. Butut! Jak, lu kagak apa-apa? Kagak apa-apa, Pak Ji. Bagus dah. Lu gimana? Kagak apa-apa kan? Iya, nggak apa-apa Pak Haji. Syukur dah. Gua khawatir lu kenapa-napa. Iya, makasih Pak Haji. Untung kagak ketabrak si ojak. Iya. Makanya hati-hati jalan. Banyak motor suka ngebut. Iya Pak Haji. Ayo dah, gua bantuin dorong. Ya, di sini nih. Ini. Ya elah, bisa banget aki-aki. Giliran gue ditanya doang, aki-aki. Bang, bang, tunggu ibu ikut. Ibu teh mau kemana? Mau belanja? Ibu mau ke pasar? Enggak, belanja sama Butut aja. Yaudah tuh, ayo. Kunci dulu. Oh iya, pinjam kunci, Bang. Gua kirain lu belum dagang. Tadinya emang nggak pengen Pak Haji. Tapi lama-lama di rumah nggak betah juga. Emang kagak kemana-mana? Nggak Pak Haji. Ah, kalau tahu gua nggak kemana-mana, gua ke rumah lo. Ah, Pak Haji bisa aja. Emang beneran lo? Ah, Pak Haji so sweet deh. Kang. Mau nganterin kerja nih, Kang? Enggak, Mot. Istri saya masih libur. Terus mau kemana nih? Kamu mau tahu aja apa mau tahu banget? Papi. Biarin aja, Ibu. Mau tahu banget lah, Babak. Ih, Babak sakit tahu. Berangkat. Babak. Ya. Aduh, Jang, sak bel gedes lu, Jang. Lo kapan nyampe? Baru nyampe. Maaf lahir batin. Sama-sama. Maafin gua kalau salah kata. Iya. Tisna mana? Kamu masih di rumah kali? Anterin pulang, Jack. Ayo. Sampai. Mana tukang sayurnya? Belum datang kali ya, Bab? Ibu mau nungguin. Iya deh, masa balik lagi? Mau Babak tungguin? Nggak usah, udah Babak jalan aja. Nggak apa-apa. Nggak apa-apa, nanti juga Bibu nggak langsung pulang ya, Bab. Kenapa nggak pulang? Ibu mau ke rumah Emak, rencananya mau masak di sana aja. Ya udah tuh, Babak jalan dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Berangkat. Jati, Bang. Ya. Loh, kok Pak Kaji toh yang dorong gerobaknya? Enggak, tadi bantu cuma dorong sampai sini. Gitu toh. Ya udah, gue nurusin lari ya. Iya Pak Haji, terima kasih. Ya Pak Kaji. Cie butut. Hem hem. Ih, Mbak Yuni ini apaan sih? Bapak lu sehat, Pur? Alhamdulillah, Syak, masih sehat. Nggak nanyain soal calon lagi. Alhamdulillah, sekarang udah ngerti. Begitu gue bilang gue udah punya calon. Lu mau kemana, Din? Mau ke rumah temen, Beh. Bantuin gua dulu. Bantuin apaan? Bersihin kontrakan bekas si Ratna masih tiur itu. Ntar aja deh, Beh. Siangan dikit ya. Lu ada urusan apa sih? Din mau ketemu teman lama Endin. Mau nanyain masalah bisnis. Bisnis, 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 bisnis. Ntar keseruan lu. Udah kerjain, jalan lu. Ya. Mbak Yuli. Mbak Surti, Mbak Yanti. Nungguin butut toh? Iya, belum datang juga ya. Oh. Mana tuh? Tuh, Butut. Iya. Maaf ibu-ibu, saya terlambat. Ini loh, bututnya itu habis lebaran sama Pak Kaji. Jadinya terlambat ibu-ibu. Cie, Butut habis ketemu sama Pak Haji. Mbak Yanti nih lo apaan sih? Cie, cie. Jak, Pur. Iya, lu udah balik. Siapa, Jack? Iya. Pur, gua Haji Sodik yang punya warung. Baru pulang sebentar aja, lu lupa sama gua. Lu kejedot pintu. Maaf lahir batin, Haji. Iya, sama-sama ya, Pur ya. Mudah-mudahan kita semua dapat keridhaan Allah Subhanahu wa taala ya. Amin. Pak Haji mau kemana? Iya. Gua mau buka warung. Minta dulu. Ini gembok warungnya masih saya anterin pulang. Iya. Ambil gedes lu. Ayo Pak Haji. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gantengan lu. Pak Jamal. Iya, Mas John ya? Iya. Iya, ayo dah, ayo Mas. Baru datang dari kampung. Iya, nitip barang ya Mas ya? Ya udah, ayo. Ayo. Pakai. Udah. Udah. Aduh. Kasih ya, Jack. Pur. Lo mau langsung narik? Enggak, Jack. Gue capek, mau istirahat dulu, ngantuk, mau tidur. Ada yang mau gue omongin, Pur, sama lu. Soal apa? Soal Ratna. Ntar aja, Jack. Gue mau tidur dulu, capek, ngantuk. Udah, narik sama. Waalaikumsalam. Dad. Dari mana, Jack? Habis nganterin si Pur. Si Pur? Udah datang dia? Udah, no, baru nyampe. Yah, gue belum lebaran lagi sama dia. Kagak usah, kita juga dimuter. Iya dah. Jack, gue jalan dulu ya. Lu mau kemana? Biasa, ke rumah temen gue. Urusan perut. Maksud lo? Gue mau ketemuin temen gue. Siapa tahu ada obekan. Ah, gue kirain lo mau ngurusin perut. Ya dah, Ya. Di kampung rame gak? Wah, namanya lebaran Mas John, kampung pasti rame. Mas, pinggir Mas. Iya, Pak.